Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala tser ghoeq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, loftawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq, Miqyaer-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Saqmeqlav sanqbof yawhuiq 13, yawzaq 7-anr nae 14-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, Yawrdaq lawrbaq caevtsaev-awr, Gaf mirkhanq hawr-eu Girlav mirkhanq-anr caev urler-euq mae. Sawrluv-aq, Girlar Gaqlar meuq-anr jawrluf-awr, aqyawf maeqnan caw tae deuq dawqtawvluf yawdzuq dzuq luf-eu mae. Sawrluv-aq, Saqmeqlav nae aqyawf-anr aernaeq taq-euq lof-aer, 7 nan keuvni Saqmeqlav-anr dawq-euq mae. Aerkhawf, Girlar Gaqlar meuq-anr Saqmeqlav maqlar dov-eu mirnae, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq Sawrluv-anr byaerdzae yaf-awr caev-euq mae. Khoerngae, miqdzaq dzan puiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq yurlaf-awq laer, tsawrhaq khoerdeuq-anr Sawrluv aernaeq-euq mae. Khoernar, miqdzaq dzan puiv-awr lawr-eu jeq aqyawf lawr-euq mae. Miqdzaq dzan puiv-awr lawr-eu jeq lawr ghaq naeq-aer, Saqmeqlav larkeuv-euq mae. Saqmeqlav-anr Sawrluv halaq-ir-awr yawzeu baw-eu mae. Aerkhawf, Nawr aqjeq janrluf te laer Sawrluv-anr Saqmeqlav narhaq-euq mae. Sawrluv aer-eu, Nawq nae aertaq-euq aryamq-anr nawr maq larkeuv-aer, tsawrhaq heudeuq khawf ngaq-anr byaerdzae-awr dov-ir luf-eu mae. Khoeruqtaf, Pirlirtiv tsawrhaq deuq Mirkaqmav meuq-anr uiqler jir taq-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq Girlar Gaqlar meuq heumeuq-anr oe-awr, ngaq-anr guirdeuv-eu laer laeqhmq luf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf ni tiqjeq-iq maqya janr-a siq laer noeq-awr lawr-euq ma. Sawrluv-anr Saqmeqlav aernaeq-eu, Aqdzawq argan-euq gar nawr mr-euq nga. Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr nawr maqnarhaq geuf-a. Nawr narhaq geuf lawnmr-aq, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr Irsaqleqlav mirkhanq khoertav aqmyanluf bi uvlanr taef-a. Nymq-mr povjawr-aq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nawr aqmyanluf maqpar ya uvlanr mae. Aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr uvlanr-eu ghaq bigeuf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. California meuq lafkhoer jav-eu San Francisco laer kurgar jawr-eu aqli tiq ghaq or-eu jeq jir lar-euq mae. Khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aernar-aq, meuq-eu garjawq-anr lo can-eu garma, lo ardzaeq-aer myaq-eu uqtaf, aqyawf ir-eu laer ghae-eu garma khoerkanr-aq, garma janr-eu yawshuif khawf ngeur-awr, khoerpaw mapaw irluf-eu ircaev larcaev-eu khawf ardzaeq-aer shaqlar taq-euq mae. Pawvtser ghoeq tif tif lo-eu kawq dov poeq bif-eu gharduq khawf ardzaeq-aer poeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-euq lafkhoer dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq kawqdov-eu arpoeq ardzaeq-aer poeq-eu mirnae, Sawrluv-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae dawq bighae naeq-awr, Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr guirdeuv mawf-eu khoer aqjox-aer or paq nga laer noeq-eu uqtaf, Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu jeq mr-euq mae. Aerkhawf, Sawrluv ghaq tiqjawr-iq maq larkeuv-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sawrluv Miqyaer nae ngaeqtaq aertaq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq geuf-a. Sawrluv maqor-eu khoer aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, aqyawf-aq, Miqyaer nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq-euq khoertav jawr-awr, pirma deuq yamr-eu gar khawf aqyawf mrdan jir nya ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nae noeqlaeq-eu jeq-anr Miqyaer Sawrluv-anr huiq-eu khaeq-eu khav-eu jeq maqbi keuv-ir-aq. Saqmeqlar larkeuv ngae Sawrluv-anr Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq geuf-eu garkawv hawdoer-euq uqtaf, Sawrluv-euq dzoeqdzaq yacawv-ir mae laer ngaeqtaq yaf-euq mae. Maeqhu paw Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arpyar-anr khawf, Sawrluv maqdawqcoer-aer yawkawr kawr-aer bi keuvle mawf-eu mirnae, dawqghof dov-eu lafkhoer nae laeq-ir-euq mae. Aqduimaf khawf, or coer-eu nuima maqanr nar-aq, yawqha maqjan-eu jeq maqanr-eu khoer pandov maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer, nawr ngaq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, ngar dawqluf-eu jeq heu-anr nawq-euq nuima-anr tsaq-eu jeq pannaeq laf-awq. Povpov lavlav-aer ghae-eu nuinoeq zanrtsuini ghae gar dur-awr, tsofngaer ni ghae-eu nuima keuv-eu jeq-aq, Miqyaer nae myanqtaeq taq-euq lof-aer, daefzir dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq taq-eu gar dur-eu mae. Or-eu laer aer-eu jeq-aq, aryamq bif-awr Miqyaer-anr dawqluf-eu uqtaf, aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr nuima taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, mir byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, mir byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, saqdaq oe-awr, ngaq-anr shuilar pyeuf ngae, myavnuiv nuitaeq-awr, Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba laf. Siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqduq maqgaqle coer-eu garma-anr, ngaq-euq cawqdeuq-aq, ledzeur tiq taq ngae, zawrma-aer maqshaq nya. Siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqduq maqgaqle coer